អនុញ្ញាតគោរពជំរាបសួរប្រិយមិត្តជាទីរាប់អានស្វាគមន៍មកកាន់ Channel YouTube Kun Khmer Super Fight ក្នុងវីដេអូមួយនេះដែរយើងបន្តមកតាមដានព័ត៌មានបែកភាព 4 រូបដែលត្រៀមអង្រួនសង្វៀនម៉ាហ្វៃនាសប្តាហ៍នេះក្នុងនោះផងដែរ Admin ក៏បានបញ្ចូលព័ត៌មានថ្មីៗតាក់ទងទៅនឹងកីឡាករគុនខ្មែរដែលកំពុងតែល្បីបាទក្នុងប្រភេទ 63 គីឡូក្រាមកន្លះអ្វីដែលកាន់តែពិសេសនោះបាទនាសប្តាហ៍នេះនៅសង្វៀនម៉ាហ្វៃ ជានឹងធ្វើការប្រកួតបាទកីឡាករគេហៅថាកំពុងឡើងជើងពេញសាច់ដូចគ្នាសមាជិកភាពអ្នកទាំងបួននោះបាទសិនជាបងប្អូនបានឃើញប្រកាសជាពេញចិត្តពេញថ្លើមហើយគឺគេហៅថាពេញចិត្តនៃការរៀបចំនៃសប្តាហ៍នេះតែម្ដងដោយសារបែកភាពដែលត្រៀមអង្រួនសង្វៀនម៉ាហ្វៃគឺប្រហាក់ប្រហែលគ្នាអត់មាននរណាលើកខ្វះនរណាទេនៅក្នុងវីដេអូនេះអេដមីនក៏បានបញ្ចូលព័ត៌មានមួយតាក់ទងទៅនឹងដំរីភ្លុកពិឃាតផលសុភ័ណ្ឌបាទបន្ទាប់ពី បាត់ខ្លួនពីសង្វៀនគុនខ្មែរអរិយៈពេលធំបាទកាលពីសប្តាហ៍កន្លងទៅនឹងអេដមីនបានជួបផលសុភ័ណ្ឌផ្ទាល់បាទហើយគាត់ក៏បានប្រាប់អេដមីនខ្លះៗដែរបាទតាក់ទងទៅនឹងការប្រកួតរបស់គាត់គឺគាត់នឹងវិលមកកាន់សង្វៀនវិញនៅសប្តាហ៍ក្រោយហើយអេដមីនក៏បានលួចសួរគាត់គាត់ថាគាត់អត់ច្បាស់ដែរបាទត្រូវជួបអ្នកណាប៉ុន្តែនៅក្នុងកម្មវិធីនៅសង្វៀនបាយ័នគឺទៅតាមប្រាក់លានផងដែរ នៅក្នុងនោះគាត់បានបង្ហើបប្រាប់អេមីនថាកីឡាករ3រូបប៉ុន្តែមិនទាន់នឹងច្បាស់ថាជួបជាមួយអ្នកណាទេបាទអញ្ចឹងកីឡាករ3រូបដែលផលសុភ័ណ្ឌគ្រងនឹងជួបមិនមានអ្នកណាឆ្ងាយទេបាទក្រៅពីបងប្អូនបានដឹងហើយទី1គឺយេនីណាទី2មឿនសុខហិចទី3គឺលោកមេតបបែកភាពទាំង3នេះបើយើងក៏លេចមើលទៅបាទគឺពេញសាច់ដូចគ្នាប៉ុន្តែបើយើងនិយាយឲ្យត្រង់តែម្ដងគឺមឿនសុខហិចបាទគាត់រៀងធ្លាក់ទម្រង់វ័យបន្តិចបច្ចុប្បន្ននេះ
ីបាទនៅក្នុងប្រភេទ63កន្លះយេណាគឺវៃសិលថាមិនដើចាញ់បាទលោកមេតបអានេះបើតាមទស្សនៈអេដមីននេះណាអេដមីនចង់ឃើញមែនតែនសួនចានីប៉ះផលសុភ័ណ្ឌចង់ឃើញណាស់ដោយសារមិនដើជួបគ្នាទី1ទី2លោកមេតបថាផលសុភ័ណ្ឌអត់មានអីអស្ចារក្រៅពីកែងទេហើយលោកមេតបក៏បានបន្ថែមថាខ្ញុំក៏ចេះកែងដែរអញ្ចឹងបើក្រៅពីនឹងគឺអត់មានអីលើសគាត់ទេប៉ុន្តែយើងក៏ចាំមិនភ្លេចចំនួនផលសុភ័ណ្ឌជួបមឿនសុខហុចក៏ក្រើកញាក់សាច់ក៏ក្រើកញាក់សាច់តែម្ដងបងប្អូនកាលនោះគឺបែកម្នាក់មិនតិចថ្នេរទេបាទសុភ័ណ្ឌជាង10ថ្នេរសុខហុចជិត10ថ្នេរជាចុងក្រោយលទ្ធផលគឺស្មើអញ្ចឹងបងប្អូនសាក់ទូទាយទាំងអស់គ្នាមើលថាតាសប្ដាក្រោយផលសុភ័ណ្ឌជួបអ្នកណាបើតាមចិត្តអេដមីនបាទចង់ឲ្យជួបសួនចានីម្ដងឲ្យដឹងដៃបាទប៉ុន្តែបើតាមប្រភពអ្នកដែលចិត្តស្និទ្ធនឹងការរៀបចំរបស់បយ័នបានបង្ហើបថាផលសុភ័ណ្ឌនឹងជួបសងសឹកបាទអញ្ចឹងបើសិនជាជួបសងសឹកប្រហែលជាបាទបំណងអេដមីនដែលចង់ឲ្យជួបជាមួយនឹងសួនចានីនឹងប្រហែលជាមិនអាចទេប៉ុន្តែមិនទាន់ច្បាស់ 100% ទេអ្វីដែលច្បាស់ 100% នោះគឺផលសុភ័ណ្ឌប្រកួតអាទិត្យក្រោយប៉ុន្តែជួបអ្នកណានោះគឺអត់ទាន់ច្បាស់ទេប៉ុន្តែបើសិនជាក្នុងករណីរៀបឲ្យផលសុភ័ណ្ឌសងសឹកអេដមីនហ៊ាននិយាយថាផលសុភ័ណ្ឌនឹងជួបជាមួយមឿនសុខុចដោយសារអីពីរអ្នកនេះជួបគ្នាគឺធ្វើឲ្យ fan គុណខ្មែរបាទគេហៅថាមិនអស់ចិត្តរៀងខ្លួនទាំង fan ផលសុភ័ណ្ឌទាំង fan មឿនសុខុចរីឯផលសុភ័ណ្ឌជួបជ័យនេះណាគឺអត់សូវក្រៅទេបាទអញ្ចឹងអេដមីនយល់ថាអ្នករៀបចំប្រហែលជាគេឲ្យផលសុភ័ណ្ឌជួបជាមួយនឹងមឿនសុខុចបាទអញ្ចឹងជាចាំបន្តមើលព័ត៌មានហ្នឹងឲ្យអេដមីននឹងអាប់ដេតជូនប៉ុន្តែសម្រាប់បងប្អូនដែលចង់សួរថាបាទផលសុភ័ណ្ឌប្រកួតពេលណាអីពេលណាគឺអាទិត្យក្រោយអូខេឥឡូវនេះយើងបកមកកាន់បេក្ខភាព4រូបដែលត្រូវអង្រួនសង្វៀនម៉ាហ្វៃនេះសប្តាហ៍នេះបាទការពីសប្តាហ៍កន្លងទៅយើងរកឃើញជើងឯកអីបាទគឺឡើងទៅដោយផុយតែម្ដងគឺមិនបាច់ចាំវាយអីច្រើននេះបាទគឺមនសមេតគេបានឈ្នះជុំមួយគឺឈ្នះសោតវាសនាសោតវាសនានេះបាទដែលជាប្អូនលោកមេតបរំពឹងណាស់មុនវាយថាចង់ជួបមនសមេតក្នុងបេក្ខភាព3នាក់បាទចង់ជួបមនសមេតជាងគេស្រាប់តែជួបមនសមេតបាទប៉ិតតែវាថយថយថយថយរហូតដល់ថ្នាក់អេដមីននេះចង់ធុញបាទអញ្ចឹងប្រាក់លៀនគឺបានទៅលើមនសមេតកាលពីសប្តាហ៍កន្លងទៅយើងបកមកកាន់គូមួយដែលមានមតិប្រតិកម្មតិចតួចដែរតាក់ទងទៅនឹងជាប់ពើហើយនៅរឿងវណ្ណៈបាទទឹកទី1គឺរឿងវណ្ណៈដាក់មកកែងជាប់ពើដល់ទឹកល្មមបាទបើគុំដល់ទឹកកន្លែងនឹងរាប់ដោយសារកែងនឹងវាស្របជាមួយជួងពេកបងប្អូនណាម៉ាំងទៅមិនមែនជាប់ពើវិញភ្លាមទេម៉ាំងទៅជាប់ពើដើរបានមួយជាហាន2សិនបានវិញបាទហើយវាចាំអាពេលដែលវាយជួងល្មមឥឡូវបងប្អូនឃើញឡើយតិចទៀតបាទហើយមតិដែលប្រតិកម្មនឹងគឺតាក់ទងទៅនឹងជាប់ពើនេះបាទបងប្អូនខ្លះក៏ថាជាប់ពើថែមបាទអញ្ចឹងយើងយកវីដេអូនេះមកសិក្សាអង្គគ្នាបន្ទាប់មកយើងដល់បេក្ខភាពទាំង4ដែលត្រូវវាយក្នុងម្ដងនេះបាទហើយជួងកន្លែងនេះជួងល្មមបាទជួងហើយបានជាប់ពើដើរមក
ban riêng về bà sân chỉ mình toàn chung về chắc là nhà cả đa rồi bà đây bà ở đây đi chỗ đó cả là anh rụp hiệp dưới dưới admin sống pi bị đo bằng bọn mơ cái này nó thay mến rửa ọt hỏi thay em trời rửa ọt thay em trời kháng rửa trời tạch bà niệm đâu cái anh hả sợ bánh admin cho tù của cô này bà mang tới bà cho bà đã bọt tới bọt màu cú đi lên cây như thế bọn nó rửa mà nãy đi con bánh cốt cây như anh bà để mà nãy mang pi hả ở đây admin đã slow motion rồi mơ bà admin đã slow motion rồi mơ hỏi mơ mơ tha thay mến ọt admin mình chọn bà chanh mệt tệ thì bê khá ca bà chanh mệt tệ tới thưa ấy bà bọn fan song khang ụ thì hò admin dây rương khi bỏ ra chỉ mùi năng chất đầy bản thông cho bà fan khá chanh máu bà con ọt cứ thả dương dây cái đá đấy người ta admin ấy can chương cái này khả nó hỏi xuống là nhóm can chương như bà này mà vinh bà như bà này mà vinh à lấy này dương chạm mơ bà nè hỏi nè mà canh nhà đô mới nhỉ thưa cho phơi bay hơi lang rồi chụp monster mate ở miền ban váy linh bà rồi sa pê là con prăng cứ thưa ở chim nó bị trào chanh màu nè bà giống nè monster mate cúp cúp khâu mà cái cho phơi váy ạch phê à sẵn khâu hay nè ạch phê nhỉ mang giống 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 là rước vào nãy có đua đang bên đăng tay và tọa máu cho bơ thay mà sẵn môi hết ạch phê mùi tiệt và tay mơ ạch sẵn nó nè trời khâu bà nè cúp mà cái anh khâu ờ cho bơ vài sẵn ờ vài ạch phê anh khâu và ạch phê anh khâu thay mà sẵn trong kìm hơi có rước vào nãy đua đua hơi có thay mà ạch phê anh khâu bà hơi ạch sẵn nằm đi vào phật hơi bàn à ạch phê anh tư mùi tiết cứ bà chom sma và phật chom mộng tích gì và tay bà tam admin mơ để chơi tam tròn bà nè nè à lấy nó cho mình tích vậy bà nè cho một cái đi đến sma và phật mình chỉ khăn và má này lại này anh ấy tam admin dây tam ca mơ khơi bà chẳng admin cứ thang lại nó thèm đấy bà tay mình cho đầm nom ở khu sở lọc đôi ở vậy đây rương và nạ quật sở lọc mà tư thống đống mà bà chẳng admin vô tha cái này nè thèm men bà tay mình đọc thân sở lọc thì hãy bằng phòng khác ai bà tập cam thả admin anh men nhẹ vay mạnh đăng tổ nhẹ vay mạnh đăng anh ấy chỉ ca kết bói admin ca khơi cứ rương và nạ quật sở lọc tăng về lơ tớ bà hơi mũi tiết bay chôn khmai dương bà này đẹp cho cả một cốt bà quật khơi tham mà khang to đai lên ruột hơi giờ mưa priệp tiết bà cho bơi cái bông ra sầm rộng chẳng có kia sầm rách ở cho bơi trên nhà tư bà hơi nỉ bớt sầm khâm ba cho môi dục đẹp lại bà bớt sầm khâm sập đá này thì cho đó bắt nằm bòn bà hay nhà xa từ căn bóng phô nữa bắt bóng phong khơi tham miền cru tập chùm luôn khăn bên tên bà sầm khâm tha bóng phô nữa nha chụp tay sầm năng o sọc phiếp o bà hãy bây giờ mình tên khai tập trung môn chăng bà chẳng bớt sừng khấm pa dụng dạp play nơi bắt tầm bao ngày tất số viên ảnh nộp một vòng cú ní cứ bà dụng dạp play mình lại vậy mới bớt sừng khấm thì chạy tròn tầm đồng ai mà lo mơ ní chia bay gặp hiệp buồn rụt đại tiêm bằng run số viên ma phai ba mình miền ca phải pru bà chẳng sống phải làm tất cả phải một chục luôn này cho mơ video admin đã rụng ní ba mình miền ca phải pru bà để xa khơi bóng phôn đại snap snap đang fan và tao khi gọi comment cho comment like bạn chẳng admin của tổ tụi ban pro admin đi tam vậy cả ở dưới trang tới tam club kha tam cả là co kha và chẳng tí mũi chăn mình hướng tí pi sao bị cháy tí bấy cùng sầm bố tí buôn thầy rệt buôn nè đi và tam admin chấm nè thọp chụp kia cứ cùng sầm bố thọp chụp chỉ mũi sao bị cháy bạn ở poly pram cả đâu cứ cùng sầm bố tranh sao bị cháy hỏi bà khuyên tha miền bắc tây pro tập cam chả ăn đấy bà và tay nè pro tập cam nó cứ kháng cùng sầm bố đại tranh rồi ai thay rệt hơi nông buồn hơn ấy xong rồi mình tặng buồn bộ tám admin chấm đó chứ đại park nếu ông bốn bà hơi bớt sân thì park một phố này chui chụp bíp rap admin phong admin số mình chạy hơi mình chạy tiệt ba mình miền ca prai pool và buồn này đang park nè hơi buồn này pin sạch là on nè ba chăn buồn hơn tuột mặt cùng sông bô tuột mặt thay rết tuột mặt cho cùng sau vị cháy bà tuột mặt mùi mùi bà dân dây tư buồn này đi sạch chạy bập hết cái lá cô đây mình sơ làm bà thay rết còn làm ăn thì tuổi và tại cua bị chạy phong đai tha bà chán buồn hứa này đang thay rết bà cô chọn cái đó cứ sờ lọc được cái này thay rết lọc thay thay cái bị thay tất bà admin ở ban từ thọt rồi xa chụp là vô là càng nghe bà thay rết sờ lọc nó bao lông mình lươn chán buồn hứa sờ lọc nó bao thôn chân tạ hay bà sao mình cháy ní tớp chân nè bà tụ xây cầm ruồn rồi ai cũng dùng bố tớp đặt đồ kê sờ lọc không đài chẳng xâm rạp này tập bố này cứ pinh sạch bà tu tí nè bàn tay bà dương này dây tư bà nghe đại chứ cùng số bố phía chân tôi quật ô chập mên tên bà đôi thay rết ấy chập quật bê khá quật nước chảy dây tới bu nạn ấy cứ bà bạ thi xa mặt phía bà chẳng admin xông dự bò bị bông phong vinh bà tay nẹ đài miên phía rồi tiếp những kê admin kết thang sau bị chảy bà rồi sao quật vay riêng khai hơi chăn mình hướng bà xong chỉ là bu quật à chư chương nâng mình ấy á bà bây nạn ấy cứ cầm rõ si chăn mình hướng dây tới dây tặng bây nâng tầm bóng bà trâm hay là cùng số bố toàn mặt và nâng cầu vạ si chăn mình hướng này admin click bởi châu bố mình mỗi tiết bà mạnh đã rụng mươn sọc hội bà mươn sọc hội cơ bởi cô đai nơi sạp đà ní nơi không cam bị thi cô chốt chỉ mùi long bền lươn
ហើយឡុងប៊ិនលឿននេះក៏ទើបតែផ្ដួលថៃរ៉េតឲ្យសន្លប់ផងដែរអញ្ចឹងសុកហុចបន្ទាប់ពីបាទចាញ់ឡុងសំណាងឥឡូវនេះសិស្សបងប្អូនឡុងសំណាងសូមជួបសុកហុចម្ដងអញ្ចឹងអរគុណបងប្អូនសូមជម្រាបលា